الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد بعد مسلمولو نألة لا تنتوكو لان كسل صلى الله عليه وآله وسلم Ben ba din ayatarako karanta balayin mislime ya kaca ka Mbali be balibe konton nan ba Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, mai alatalla da la alama alatalla bejerin dike sola a harje ka masata sata, alama alatallayen bejerin dike so tanola keta roti harje andayam bulandala jogol kono min ketala jon kendolu ti iɓe ariana ba ketala min ketala jannatul firdausl ala wo bekola tolimbadiŋolu na kaca kerkerta min kama wo le ketanbari musuma fatubo jannañininkaroti jamani banko kan tembo min naka karantabañininkakiitiyola mola kuwo to momiya lon ko anin musuɓita kan musomi ya lon ko futuman siti inaatema kafo minala kambanoluma anala sunkuto inata kadun jameŋo kono ako wola kiitiyo be ñaadi le ka dum jameŋo kono nna jabirowo bunda tombadiŋolu wolemu katandin ko wolemi kilala kumakaŋoti sallllahu alaihi wa alihi wasallam kila ko على سايب بالك متال من كيت أبو هريرة رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول كل أمتي معافى إلا المجاهرين أكو كيلا كن ينحديث وكنو أكو, أكو نمانتو مانتو جنوبو كيتي بيب مانتو مانتو نمو مو بنا مانتو كنو جنوبو كول كيتي بولو على سيانفنو بيالي Fomol mulminka junubo male ya to lankene mande, kullum ummati ma'afar illal mu illa jahirin, na manta mulbe, isi bebe alatallalayan foko ta, fun mulminka junubu bali ya to mande, an male ya to man tambininna momi ya lonko, ika muso muta, a manke musuti sun fana muta. Min man ka futu kete futu man siti al be fintila, alimama, ma bano kullo kono, alatalla dam masinake nake, allon nati, bar foka julubo malabali ya to lankene mandi, foka dun alatalla alabun o kono min keta jami'a ah a badi wulu, wami tamboleti tambolati, wami ka junubu malabali ya to lanke min tambeta, tambomin na kono. moo mo miya lon ko aka junubo kuwo kenna mantomol kono ebe ɓe ala tallala yamfo kono fonin atara min wakkilta sayim aman silan ala la aman malu moolula aman malu fewo fen na aman ŋoma malaikol la jerola ani moolu foka junubo malebaliya to lan kene mandi silo kan tembo min na junubol be warama naata fota fulan kafuya ko fen mantam be miya lonkaya jeno junubo si wala nan ala ko wala takrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila ali kana sutiya jenola feren katum munemu akoñin jenomi fasiki al tamin lanna tambita tambita nanewola andun sila jawbale maati woto o kamala mbadiŋolu misilimo ñanta borlañin dajiko tiñamañalale misilimuman ñanna hañila jenola foleman kamal bale yato lankenemande molu ya silo ka ka malibaliya to lankede mandi moolu ye ila alabatu dulali to marselu kono dulalu to mbadiŋolu ali silan ala la ali kilalañin kuma kawmoye baake kila ko junubu kelawo junubu kela niŋ aya tara ko aniyo ye kutala bari amabo domondin inin ala talla temo dammae tara je kila ko mo mo ke junubo kenne mantomol kono a be be ala tallala yamfo kono mu arafa اللهم إنا نسألك العفو والعافية كل أمتي معافى إلا المجاهرين كلا كنت أقوى إن من المجاهرة أن يعمل الرجل بالليل عملا ثم يصبح وقد ستره الله عليه فيقول إن فلان عملت البارحة كذا وكذا وقد بات ستره وقد بات يستره ربه Wa Yusufu bai ya ƙashe lahi anhu, a kun yin bi, junubu malabali a tolan kani Mordoto, mawai nasi kawaka su ku a karla nga Dular to, nanyin ku keten ala aya sutra karar maji na fam ketan. Ala, a ya sutura molu fana barafan nyama suturo min nemam a alala An nun alala malala ima malumolula eman oma kamolu horoma iman alala naane horoma bara ko foka junubo malibaliya tolankende mamolu ye mbadiŋolomi junubu baleti andum junubomin munta ko fasikiya junubo jeno junubo mbadiŋolo fanami junubo mana baleti alama ala tallaye misilimobe tawo aye ñaato tanka ayen newol tanka ayen konolu tanka aye sondomolu tanka kabu junubo nin sirkintum yanni fasikiya kowo mume beela